Около двух сотен мужчин и женщин этой ночью заполнили фойе аэропорта Магас. Впереди у них, возможно, самая важная в жизни поездка. Многие готовились к этому дню годами. Кто-то духовно не был готов, другие же финансово. Люди рады, что смогут посетить святые места Мекки и Медины. Эггара дикагӀа да, хоза дам да. ЧӀоагӀа хоза хет, дог гӀоздаьнна, тахан первый раз йодаш я со. ЧӀоагӀа хоза хет со, са йодаш а. АлхьамдулиллахӀ, алхьамдулиллахӀ. Ма дика хоза да кхер. Из ма дукха хала да массахана а вай мел везачунна а. Шо Дала эша ма долда, везан Даьла. Фу уйла, нигат йолаш да йода хьо тахан? Дера йода сай хьажол де, сай Даьла салам, пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цо хинна моттиг, ойла дийста моттигаш ма йий чӀоагӀа. ЧӀоагӀа дог гӀоздаьнна, бӀаргтоха цу моттиге йода со. Фу дехаргда Ӏа вай? Дика мел дар дехаргда аз вай мехкан. Дика мел дар, хоза мел дар, вай мохк Дала могаш-маьрша лелаболба, везан Даьла, зезал мара лораболба вай мохк, везан Даьла. Массахана беркате, иман эшалда вай мохк, везан Даьла. Массахана беркате хилба ер, зезал мара лораболба вай мохк, везан Даьла. Среди паломников люди разных возрастов. Этой бабушке уже за 70. Несмотря на это, она ни разу не сомневается, что сможет исполнить долг перед Всевышним. ЧӀоагӀа хьагай со укх наькъах, хьобба де Дала аьннадале, АллахӀа сона низ лой. ЧӀоагӀа хоза хет, се йодаш наькъа боа никъ, Дала е никъ бахьа дог мел эттачун, Дала ший аьттув балба. Цига баха а, е никъ бахьа а, Дала аьттув балба цар. Фу хет хьона, нани, еха безам болаш лела, хӀанз е вӀаштӀехьадаьнна, фу хет хьона? Вайна е Макках нах болабелча елхаш, цунах чӀоагӀа сакхерлуш хиннай. ХӀанз мара аьттув баьнна бац. Саг воагӀий хьона? Сай воӀ воагӀа. Сай воӀ воагӀа. ТӀаккха никъ чакхбоаккхаргба аьнна хетий хьона? Дала аьннадале боаккхаргба. Боаккхаргба де. Боаккхий хӀанз, Дала аьннадале чакхбоаккхаргба, юха цхьаькхаза яха хьожаргья са низ Дала лой. Для Хусена Нальгиева эта поездка уже 10-я. Свой юбилейный хадж он проведёт за родственника. Несмотря на то, что он знает этот край как свои пять пальцев, мужчина не перестаёт радоваться своей возможности снова посетить Медину и Мекку. ШоллагӀча ден юха безам бола чам болаш хул со. ХӀанз 32 шу хьалха, дий хьона, 92-й год Макка хиннав со чу. ХӀанз со хьаэттача тӀехьа, хӀанз ховр дела муйс, июнь бетта дар из. ХӀанз 3 по 27 июня, дий хьона, 92-й год хиннав со чу. Дала 32 шу хьалха, хӀанз юха метта отта, бетта чу, дий хьона, Дала хӀанз итталагӀа хьажоле ваха нигат да-кх са, Дала пурам лой. Дала къоабал долда вай массане а, дий хьона. Дала барт цхьа болба вай. В этом году 24 человека в паломничество едут при поддержке главы Ингушетии. Врачи, учителя, родственники участников специальной военной операции. Путёвки получили те, кто своим трудом вносит вклад в развитие республики. КӀаьнк Украине хинна лозаваь ва са, иштта дӀачекъяьр аз сай хьона, спискашта юкъе хьона кхача-кхаьча, иштта паччахьо йохийташ я со. Цун даь раьза хилва, чӀоагӀа гӀулакх да, аз яхар, цига ваха, цига моттигаш бергбу, чӀоагӀа хӀама дий вай бусалба наха, цига мел вода саг Дала хьажол къоабал долда. Массане шоай дега хеттача тайпара цига чакхбаьнна цӀабахка таро вӀаштӀехьадоалда, везан Даьла, паччахьа а даь раьза хилва, везан Даьла, тхо цига дохийта. Иштта из ала ловра сона. ХӀанз фу совгӀат хиннад хьона цига яхара? Даь доккха совгӀат хиннад. Ялсмале кхаьча, цӀа кхаьча саг мо, иштта доккха совгӀат да-кх сона цига яхар. ЧӀоагӀа хӀама дий цига ваха, валла дагадацар аз яхар. Аз яхар, чӀоагӀа гӀулакх да, даь раьза хилва массанена. Са Дала цхьа иштта аьттув баьнна, первый раз йодаш я со, чӀоагӀа кхаъ хиннаб сона, чӀоагӀа совгӀат хиннад, Дала ше дика мел дар долда, ер вӀаштӀехьадаьккхачоа, сона, со дӀайохийтачоа, дика мел дар дехаргда вай къаманна, вай наха, молодойчарна, боккхийчарна, могашал, маьршал, массадар дика мел дар хьадехаргда, хьа дага мел дехар Дала гӀо дергда. Дала ше дикадар долда вайна. Паччахьа, моттиг иштта, паччахьа, вай мехка дикадар деха, могаш боацача унахошта дуӀа де, вай мохк тоалургболаш, иштта Дала нигат даь хьона, Даьла пурбаца иштта водаш ва со, ХьажцӀа ваха араваьнна ва со. Паччахьа даь раьза хилва, баркал хилда цунна. Дала маьрша лелаволва из. Хоза организовать йолаш, хоза моттиг я, дӀабахар хоза да, хьачувар хоза да. Хоза ший мехкара дӀа а ваха, ший мехка саг цӀавар яхар доккха хӀама дий. Товр вай дӀабаха боккхий нах, хьога-хьогаш хьона, дӀабаха йиш йоацаш хьона, бусап. Тахан хьавена хьай мехка хьона аэропорте дӀа а ваха, ХьажцӀа дӀаваха, юха цӀавар хьона доккха хӀама да. С каждой группой паломников из Ингушетии отправляются сопровождающие. Они знают о всех обрядах совершения хаджа и значимость многих священных мест Мекки и Медины. Богословы будут сопровождать паломников во время всего хаджа. Дала ше аьнна дале, Даьла пурамца хьа цӀа латтача тӀехьа, эггара хьалха Ӏодоссар Мадинате хургда тха. Мадинате кхо ди даьккха, цул тӀехьагӀа Макка цигачара автобусаца ди Макка дӀакхоачашда тха, иншааллахӀ. Мадинате, Макка, Дала мукъалахь, вӀаштӀехьаяьккха гостиницаш я, дика гостиницаш я, гарга я, Мадинатера яр, Маккера дӀаваха, хьаваха хьажош чӀоагӀа атта а йолаш, хьажой дий дӀа-хьа ха йовргйоацаш, чӀоагӀа аттача хьалаьца гостиницаш я, иншааллахӀ, Дала ше аьнна дале, цу хьакъехьа болх баьб вайна дика. ТӀаккха дӀахо даарагӀа Мадинате обед хургдолаш да, цаӀ хургда даар, Макка шозза даар хургда, ирани, сайрани, завтрак, ужин, Дала ше аьнна дале. Паломничество к исламским святыням продлится две недели. Ритуалы хаджа совершаются в определённый день и конкретное время года. Бег между холмами Сафа и Марва, стояние на горе Арафат и в долине Мина, ночёвка в Муздалифе. Всё это паломникам ещё предстоит пройти. Также в Мекке хаджи совершат и жертвоприношение, и отметят праздник Гъурб. Муслим Ганиев, Султан Магушков, Магас 24.